Osoqoqosho bathi lifikile ixesha lokuba ivalwe inkonzo yezophapho yoMzantsi Afrika iSAA ukutsho. Okulandela emva kokuba eliqumrhu libhalelee abasebenzi balo iincwadi ezirhoxisa ingqesho yabo ekupheleni kwenyanga ezayo. Oku kulandela emva kokuba urhulumente engavumanga ukuncedisa iSAA nge-10 billion rand kwilinge lokuyihlangula. Ingaba oku kukuphela kwe-SAA njengoba ijamelene namathuba okubhangiswa? Kwincwadi evuzele izandleni zabasebenzi kwicandelo elilodwa elizama onke amatiletile ukuhlangula SAA, akubonakali ngathi eliqela labasebenzi liza kuphumelela kumalinge okuhlangula le nkampani. Abasebenzi ababalelwa ngaphezulu kwama-4,700 babhalelwe iincwadi ezirhoxisa ingqesho yabo ekupheleni kwenyanga ezayo uApril. I-SAA iceba ukuthengisa impahla yayo ze inike abasebenzi imigodlo yabo yezimali. Practically, when we're looking at SAA, starting from the first bailouts that were coming out and looking at the amount of money that have been contributed into this SAA, you would realize that if you were to start a brand new airline with this amount of money, you would have successfully be able to do that. I-SAA yabekwa phantsi kwenkqubo yohlangulo loshishino kunyaka ophelileyo ngoDisemba. Ukuza kuthi ga ngoku le nkampani intyumpa-ntyumpeka kwilahleko ye-26 billion rand kwiminyaka emithandathu, kwaye ihlangulwe ngurhulumente ngaphambili ngemali ebalelwa kwi-20 billion rand. Osoqoqosho bamqobele izandla urhulumente ngokungavumi ukuhlangula i-SAA ngelithi eliqumrhu sele lisebenzise imali yabarhafi ebetha kwiibhiliyoni zeerandi. In the last few years are of something like 26 billion rand. I mean, that's a huge amount. And now they have the nerve to say to government, let us have another 10 billion rand and we'll keep operating for a while. Why? So they can accumulate even more losses. Ibhunga lenkqubo yohlangulo yoshishino kwa-SAA liza kubamba indibano nabameli bemanyano yabasebenzi ngoMvulo.